Lamsogo norok jotono ani YouTube channel o. O jorao chini dophani siklarok hamya manwi drugs bai kwlwkjak. O kok norok bebakno sio tei salbrumno langmabo ariwino tongo. O dophani siklarok, norok se chini thinang, norok se tini o swngcharo kwrwi kha hinkhe chini dophano sabo mwthangwi narwknai? Uansugwi naidi, nini ma babubo nono twiwi bwswk kwbangma imang nukmani tongkhna. Nwng khe tini o imangno mokolni muktwi baksa da kochogwi rohorsinai? Nini bo khoroksa hamjakma bwrwi tongkhna. Nini hamjakma bwrwi nwng bai nukhung kaham tisawi thinango thangnani hinwi uansugwi tongkhna. O uansukmarok bebak da muktwi baksa da thangsinai? Tabukbo je drugs nawi tongnai siklarok, norok, norok sak sakni bagwi uansukya phano, nini ma babu songni bagwi phano uansukdi, eba khe nini hamjakma bwrwini bagwi phano kisasa uansukdi. Please norok o drugs no yakarwi ridi.